na kuthiwa kwafelibili into yoba uThixo ngokunokwakhe wathuma isithunywa hamba uye kwaDavide. Xa ufika phaa uthi kwakukho indoda eyayineegusha ezininzi, kukho enegusha enye le enezinintsi yathatha le yehlwempu yenza ipati yenzela abantu bayo. Then kuthiwa yangena le ndoda yathi kumkani uthi uThixo kwakukho indoda eneegusha ezininzi yathatha igusha yehlwempu yenza umcimbi. Wathi uDavide ehleli phaa waphendula ngoba abantu abanezinto baphendule nakanjalo. Wabhala ufo uNkuzimalanga wathi mele kubulawa. Athula uThixo. Lapha ngoba wandibiza. Lapha mna ngoba ngelixesha uyalika apha kwaUriya kusiyeke unkosikazi yedwa akanamyeni. Ngoba ndithe nokungahlala ezindaweni eziphezulu kodwa ihambe ivuke le nto owayogqumayo ngokukholwa kwakho. Kuthiwa Zulu sathi besigidimi sithi kuye uthi wachethwa ngomva wathi loo ndoda nguwe. Ndizothi uThixo uzohamba nawe kodwa lahle ezinye izinto ngoba uThixo ubhidiswa zizinto abamphilele kuzo. Uyafuna uThixo into yoba uhambe naye kodwa ufike ucakathile ukhona izinto akafuni ukuzincama ngoba ulapha ngoba uThixo wakubizayo. Xa uThixo ekubizile kufuneka uncame. Wancama impilo yakho uStone wayinika uThixo. Andigqiba Eza lapha emhlabeni